La lame du couteau trancha l'air avec un sifflement qui résonna dans le silence de la ruelle étroite de Barcelone, et je sentis le monde basculer avant même de comprendre que c'était ma fin qui s'annonçait. « Pourquoi, Anaïs ? Pourquoi m'as-tu trahi comme ça » hurla-t-elle, sa voix brisée par un sanglot qui semblait venir des abysses de l'âme, tandis que ses yeux verts que j'avais tant aimés, se remplissaient de fureur et de désespoir. Et puis, le choc, pas la douleur, non, mais l'obscurité bienveillante d'un hôpital anonyme, où une main douce effleura mon front, murmurant « Chut, ma belle, la nuit est là pour guérir ce que le jour a brisé. » Les néons blafards du service de réanimation de l'hôpital clinique clignotaient comme des étoiles mourantes au-dessus de mon lit. J'avais 30 ans non, 28, me corrigeai-je dans un murmure intérieur, car les années s'étaient estompées dans le brouillard de la morphine. Barcelone, cette ville de passion enflammée et de secrets enfouis sous les pavés de la Rambla, m'avait craché comme un os trop dur à ronger. J'étais arrivé ici 3 ans plus tôt, fuyant les salons guindés de Paris, les regards en coin de ma famille bourgeoise qui étouffaient mon âme sous des couches de convenance. Anaïs Laurent, fille d'un galeriste et d'une pianiste, rebelle aux ongles rongés et au cœur affamé d'absolu. Et maintenant, je gisais là, le corps brisé par un accident de moto. Ou était-ce vraiment un accident ? La police parlait d'un camion mal garé sur les quais du port, mais dans mes rêves fiévreux, je revoyais la silhouette de mon ex-amante, Élodie, avec son couteau imaginaire, sa trahison réelle. Chaque nuit, elle venait. Alice. Son badge plastifié oscillait comme un pendentif au creux de sa blouse blanche immaculée, et son parfum un mélange subtil de lavande provençale et de sel marin, vestige d'un voyage en Andalousie envahissait la chambre stérile. Elle avait 32 ans, cette infirmière aux boucles noires indomptables qui cascadait sur ses épaules comme une cascade sauvage. Ses yeux verts, ourlés de cils épais, portaient le poids d'océans inexplorés, et sa peau olive, héritage catalan, se parait d'une douceur qui contrastait avec les veines saillantes de ses avant-bras, forgés par des nuits interminables à veiller des âmes en péril. « Buena noche, Anaïs » murmurait-elle chaque soir à 22 heures précises, en ajustant mon goutte à goutte avec une précision chirurgicale. Sa voix, un ronronnement bas et chantant, roulait les airs, comme les vagues de la Méditerranée contre les falaises de la Costa Brava. Au début, je la haïssais presque. Elle était l'intruse dans mon cauchemar, la gardienne de ma vulnérabilité. Je me réveillais en sursaut, le cœur battant la chamade, hanté par le souvenir d'Élodie, cette femme que j'avais aimée avec la ferveur d'une adolescente, et qui m'avait planté un poignard dans le dos en vendant mes poèmes intimes à un éditeur véreux pour un chèque modeste. « Tu n'es qu'une rêveuse, Anaïs » m'avait-elle lancé avant de claquer la porte de notre appartement du quartier gothique. Le monde réel n'a pas de place pour tes fantaisies lesbiennes. Les mots résonnaient encore, empoisonnant mes veines comme le sérum qui coulait en moi. Mais Alice était différente. Elle ne posait pas de questions. Elle écoutait, simplement, quand les analgésiques me déliaient la langue. « Parle-moi de Paris » me demanda-t-elle une nuit, alors que la lune filtrait à travers les persiennes, projetant des ombres dansantes sur le linoléum usé. Je la regardai, surprise. Ses lèvres pleines, légèrement gercées par le vent salin de la mer toute proche, esquissaient un sourire timide. J'ai toujours rêvé d'y aller. Les cafés le long de la Seine, les amours fugaces sous les ponts. Sa voix s'adoucit, et je vis, l'espace d'un instant, une faille dans son armure, une tristesse ancienne, comme un vin français trop longtemps oublié en cave. Je lui racontai tout. Les bords de la Seine où j'avais embrassé ma première amante sous un ciel de plomb, les nuits blanches dans les cabarets de Montmartre où l'écorce frôlait sans mots, l'odeur de croissants chauds et de regrets amers. Alice s'assit au bord du lit, ses doigts effleurant le drap, si près des miens que je sentis la chaleur de sa peau. « Moi, je suis née ici, à Barcelone » confia-t-elle. Ma mère était une danseuse de flamenco, mon père un pêcheur qui n'a jamais su nager. J'ai grandi entre les cris des mouettes et les murmures des vagues. Mais l'hôpital, c'est mon refuge. Ici, au moins, l'amour ne blesse pas. Ces mots flottèrent dans l'air, lourds de non-dits. Je voulus tendre la main, toucher cette joue où une fossette se creusait quand elle souriait, mais la douleur dans mon épaule brisée m'en dissuada. Les jours se fondirent en une brume de visites médicales et de silence complice. Le matin apportait le docteur Ramirez, un homme bourru aux moustaches grisonnantes, qui grognait des ordres en catalan approximatif. « Tu guériras, chica, mais pas trop vite.
Le corps a besoin de temps, comme l'amour. Il riait jaune, ignorant la tempête qui couvait en moi. L'après-midi, c'étaient les visites sporadiques de ma sœur Claire, venue de Toulouse par avion, avec ses airs de duchesse réticente. Anaïs, reviens à la maison. Papa est furieux, mais il t'aime, tu sais. Ses yeux, si semblables aux miens, imploraient. Mais Barcelone était mon exil choisi, et Alice, mon encre involontaire. Chaque soir, le rituel recommençait. Elle entrait sur la pointe des pieds, vérifiait mes constantes avec une tendresse qui me faisait frissonner. Une nuit, alors que la fièvre me tordait les entrailles, elle posa un linge frais sur mon front. « Tiens bon, ma petite Parisienne. La mer est calme ce soir, écoute, elle chante pour toi. » De ma fenêtre, j'entendais effectivement le ressac lointain, un berceuse rythmée par les klaxons des ferries au port. Nos regards se croisèrent, et pour la première fois, je vis dans les siens non pas la pitié de l'infirmière, mais la flamme d'une femme. Alice soufflait je, as-tu déjà aimé quelqu'un au point de te perdre? Elle se figea, son souffle s'accélérant. L'amour. C'est comme le flamenco, Anaïs. Passionné, mais il laisse des marques qui ne s'effacent pas. Puis elle se détourna, prétextant un appel, et je restai seul avec le vide qu'elle avait creusé en moi. Les semaines passèrent, et mon corps se réparait, les points de suture se dissolvaient, les ecchymoses viraient au jaune pâle. Mais mon cœur, lui, s'emballait. Je rêvais d'elle, de ses mains sur ma peau, de ses lèvres effleurant les miennes dans un baiser salé par les embruns. Un après-midi, profitant d'une permission pour une promenade en fauteuil roulant dans les jardins de l'hôpital, je la vis au loin, assise sur un banc, un livre ouvert sur les genoux. C'était le temps retrouvé de Proust, relié en cuir usé. Pour les âmes perdues, dit-elle en me voyant approcher, un sourire espiègle aux lèvres. Nous parlâmes des heures, du modernisme de Gaudí qui torsadait les rues de Barcelone comme les méandres d'un désir inavoué, de la pluie fine qui tombait sur les mosaïques du parc Güell, rappelant les averses parisiennes. Pourtant, sous cette idylle naissante, des ombres planaient. Alice évitait mes questions sur sa vie privée. J'ai une sœur, Sofia, qui danse encore le flamenco dans les tablaos du quartier El Raval. Et toi, Anaïs, qu'est-ce qui t'a poussé à fuir? Je lui confiai l'étouffement familial, les dîners où l'on parlait de mariages hétéroclites comme de contrats notariés. Les femmes comme nous, Alice, on nous tolère à peine. On nous aime en cachette, comme un vice exquis. Elle rit, mais son rire sonna faux, et je vis ses doigts se crisper sur le livre. Une nuit d'orage, alors que le tonnerre faisait trembler les vitres, elle entra trempée, son manteau dégoulinant sur le sol. La Costa Brava est en furie ce soir, murmura-t-elle en s'approchant. Je l'attrapai par le poignet, l'attirant près de moi. Reste. Juste ce soir. Nos souffles se mêlèrent, et dans la pénombre, je posai mes lèvres sur les siennes. Ce fut un baiser chaste, hésitant, comme un premier pas sur une plage inconnue. Elle ne se déroba pas, mais quand elle s'écarta, ses yeux étaient voilés. Anaïs. Je ne peux pas. Pas encore. Et elle s'enfuit, laissant derrière elle l'odeur de la tempête et le goût amer de l'interdit. Le lendemain, l'hôpital sembla se refermer sur moi comme une huître géante. Alice n'apparut pas à son tour de garde, à sa place, une auxiliaire philippine aux gestes mécaniques me prodigua les soins. Où est-elle? Demandai-je, la voix rauque de fièvre résiduelle. La femme haussa les épaules, marmonnant quelque chose en tagalog sur les rotations imprévues. Mon esprit, ce traître, tissait déjà des toiles, avait-elle fui notre baiser comme on fuit un incendie? Était-ce la peur, ou pire, le regret? Je passai la journée à fixer le plafond craquelé, revoyant en boucle la courbe de sa nuque quand elle se penchait sur moi, la façon dont ses boucles effleuraient mon bras comme une caresse volée. Claire revint ce soir-là, portant un panier de fromage et de baguettes de la boulangerie française du quartier de Gracia. « Tu as l'air d'un fantôme, petite sœur, dit-elle en s'asseyant, ses escarpins claquant sur le sol. Elle avait 35 ans, mariée à un banquier terne, mère de 2 enfants sages, et pourtant, dans ses yeux bleus, je voyais l'écho de notre rébellion juvénile ces nuits où nous fumions en cachette sur le toit de notre hôtel particulier du Marais. Raconte-moi. Ce n'est pas seulement l'accident, n'est-ce pas? Je craquai, les mots jaillissant comme un geyser, Élodie, la trahison, et maintenant Alice, cette infirmière qui avait fissuré mon armure sans effort.
Claire écouta, les lèvres pincées. Les amours comme le tien, Anaïs, sont des feux follets. Ils illuminent, mais ils brûlent. Sois prudente, l'Espagne est belle, mais ses passions sont des tempêtes. Les jours suivants furent un supplice exquis. Alice revint, mais distante, ses visites réduites à l'essentiel, un thermomètre glissé sous la langue, une perfusion changée en silence. Ses yeux évitaient les miens, et quand nos peaux se frôlaient par inadvertance, elle tressaillait comme une feuille au vent. Que ai-je fait de mal, osai-je enfin, une après-midi où le soleil inondait la chambre d'une lumière dorée. Elle s'arrêta, la seringue en suspens. Rien, Anaïs. C'est moi. Mon cœur. Il a été brisé une fois, et je n'ai pas la force de recoller les morceaux. Sa voix chevrota, et pour la première fois, elle s'assit, les épaules voûtées. Il y a 5 ans, j'aimais une femme. Maria. Une professeure de littérature à l'université. Nous vivions dans un petit appartement surplombant la Sagrada Familia, lisant Baudelaire jusqu'à l'aube. Mais elle m'a trompé avec son ex, un homme marié. Et quand je l'ai confrontée, elle a ri. L'amour entre femmes? C'est un caprice, Alice. Le vrai amour, c'est stable, conventionnel. Elle est partie, emportant mes rêves avec elle. Ces mots me transpercèrent. Je vis en elle le miroir de mes propres cicatrices, la peur de l'abandon, le doute qui ronge comme une marée acide. Maria était toxique, mais c'est moi qui me suis laissé noyer, continua-t-elle, les larmes perlant sur ses cils. Depuis, je me cache derrière cette blouse. Les patients passent, les nuits s'enchaînent, et je reste intacte. Ou du moins, je le crois. Je pris sa main, la serrant doucement. Laisse-moi t'aider à guérir, Alice. Comme tu le fais pour moi. Elle ne retira pas sa main, mais son regard s'assombrit. Et si je te brisais, à ton tour? Cette confidence ouvrit une brèche. Nos conversations s'allongèrent, tissant un fil invisible entre Paris et Barcelone, entre la Seine et la Méditerranée. Elle me raconta son enfance dans les ruelles étroites de l'Eixample, où sa mère, Rosa, virevoltait en robe fleurie, enseignant le flamenco comme une prière païenne. Papa était souvent en mer, chassant le thon jusqu'aux côtes d'Afrique. Quand il rentrait, il apportait des coquillages qui chantaient des secrets. Alice riait, mais ses yeux trahissaient la solitude d'une fille unique, aimée mais incomprise. Sophia, sa sœur cadette, avait hérité du feu maternel, elle dansait dans les spectacles underground, corps tatoué d'oiseaux en vol, symbole de liberté que Alice enviait secrètement. En retour, je lui dépeignis les lumières de la tour Eiffel scintillant comme des promesses non tenues, les marchés aux puces de Saint-Ouen où j'achetais des carnets jaunis pour y griffonner mes vers. J'écris pour exorciser, avouai-je. Pour transformer la douleur en beauté. Un soir, elle apporta un cahier vierge, le posant sur ma table de chevet. Écris pour moi, alors. Fais de cette chambre un poème. Et je le fis. Des lignes sur ses mains qui avaient pensé tant de plaies, tes doigts sont des rivières, Alice, coulant vers des mers interdites où les âmes s'échouent en murmurant des serments d'éternité. Notre proximité grandit, fragile comme une bulle de savon. Lors d'une sortie autorisée au bord de la mer, en fauteuil, elle me poussa le long du passage maritime. L'air salin fouettait nos visages, et les vagues léchaient les galets avec une sensualité païenne. Regarde, la Costa Brava nous appelle, dit-elle, s'arrêtant près d'un pin parasol tordu par les vents. Nous parlâmes d'amour le vrai, celui qui transcende les genres, les frontières. En France, on appelle ça l'amour courtois, plaisantai-je. Des regards volés, des lettres cachetées à la cire. Elle rougit, et pour la première fois depuis des jours, elle rit de bon cœur. Puis, dans un élan, elle s'agenouilla devant moi, ses lèvres frôlant mon genou. Anaïs, tu me fais peur. Parce que tu me fais vivre. Mais les ombres s'épaississaient. Un appel de Sophia, tard dans la nuit, Alice, reviens à la maison. Maman est malade, et toi, tu te perds dans cet hôpital comme un fantôme. Alice raccrocha, les traits tirés. Rosa a un cancer. Elle refuse les traitements, dit que la danse la guérit mieux que la chimie. Je la serrai contre moi, sentant son corps trembler. Laisse-moi t'accompagner. Elle secoua la tête. Non. Ma famille. Ils ne comprennent pas.
Pour eux, je suis la fille célibataire, celle qui choisit la solitude. Si je leur parle de nous. Le mot nous plana, suspendu comme une note de guitare flamenco. Le conflit couvait. Mon rétablissement s'accéléra, les médecins parlaient de sortie imminente. Bientôt, tu marcheras seul dans les rues, dit le docteur Ramirez. Mais seul? Sans Alice, Barcelone redeviendrait un désert. Une nuit, alors que je somnolais, j'entendis des voix dans le couloir. La sienne, tendue, je ne peux pas, Sophia. Pas maintenant. Et une autre, masculine, grave, Alice, pense à ton avenir. Cet appartement que je t'offre, c'est pour te stabiliser. Pas pour tes distractions. Un soupir, puis le silence. Qui était cet homme? Un prétendant? Un allié familial? Le doute s'insinua, venimeux. Était-ce la trahison qui se profilait déjà? Je feignis le sommeil quand elle entra, mais mon cœur cognait comme un tambour de guerre. Bonne nuit, Anaïs, murmura-t-elle, ignorant ma tension. Ce soir-là, je ne dormis pas. Les vagues, au loin, semblaient murmurer des avertissements. La sortie arriva comme un coup près. Une matinée ensoleillée de fin juin, où l'air vibrait du chant des cigales et de l'odeur des bougainvilliers en fleurs. Alice m'aida à m'habiller une robe simple en coton blanc, un souvenir de Paris emballé dans ma valise. Ses doigts tremblaient en nouant la ceinture, et nos regards se heurtèrent, chargés d'un adieu muet. « Tu seras libre, maintenant, dit-elle, la voix étranglée. Libre? J'aurais voulu hurler que la liberté sans elle n'était qu'une cage dorée. Au lieu de cela, je l'embrassai sur la joue, sentant le sel de ses larmes se mêler aux miens. Appelle-moi. Tous les jours. Elle hocha la tête, mais ses yeux verts, d'ordinaire si vifs, étaient opaques comme la mer par gros temps. Je regagnai un appartement minuscule dans le quartier de Poblenou, un ancien entrepôt reconverti avec vue sur les grues du port. Claire avait tout organisé, provisions, un bouquet de lys fané, et un billet de retour pour Toulouse. Réfléchis, Anaïs. La France t'attend. Mais je restai, errant dans les rues comme un spectre. Les jours se muèrent en un rituel solitaire, café au lait à la terrasse d'un bar catalan, marche boiteuse le long de la plage de la Barceloneta, où les corps huilés se prélassaient sous le soleil impitoyable. Chaque soir, j'attendais son appel. Il venait, sporadique, chuchoté dans l'ombre de l'hôpital. « Je pense à toi, murmurait-elle. À tes poèmes, à ta peau. » Nos conversations étaient des bals masqués, des rires fins masquant la faim, des silences lourds de désirs inassouvis. Pourtant, la distance creusa un fossé. Sophia m'écrivit un message laconique sur WhatsApp, « Laisse ma sœur tranquille. » Elle a assez souffert. Comment avait-elle su? Alice avait-elle confié nos secrets? La paranoïa s'empara de moi, je revis Élodie, sa trahison comme un écho. Un soir, je la confrontai lors d'une visite surprise à l'hôpital. Elle était en pause, fumant une cigarette clandestine près de la sortie de service, son uniforme froissé par la fatigue. « Qu'est-ce que Sophia sait ?» demandai-je, la voix aiguë. Alice blêmit, écrasant son mégot sous sa chaussure. « Rien. Tout. Je lui ai dit pour nous, pour te protéger. Elle est jalouse, Anaïs. Jalouse de ce que nous avons. » Ces mots me heurtèrent comme une gifle. Et cet homme au téléphone? Celui qui parle d'appartement et de stabilité? Elle s'effondra contre le mur, le visage dans les mains. C'est Ravière. Mon beau-frère, en fait. Le mari de Sophia. Il essaie de m'aider financièrement, pour maman. Mais il insinue des choses. Que je devrais trouver un vrai partenaire, un homme pour normaliser ma vie. La révélation me frappa, la famille, cette hydre aux 1000 têtes, étouffant Alice sous des attentes archaïques. Ils ne savent pas pour Maria, pour mes amours passés. Pour eux, je suis l'éternel célibataire, un fardeau aimant. Je la pris dans mes bras, là, sous les néons bourdonnants, et nous pleurâmes ensemble des larmes de rage, de solidarité. Viens avec moi, plaidai-je. Laissons Barcelone respirer un peu. Allons à la Costa Brava, juste nous deux. Elle accepta, et ce week-end fut un interlude enchanté.
Nous louâmes une petite maison de pêcheur à Tossa de Mar, perchée sur les falaises, avec un jardin envahi de jasmin. Les jours se fondirent en une symphonie sensuelle, baignade nue dans des criques secrètes, où l'eau turquoise caressait nos corps comme un amant complice, dîner de paella fumante sous les étoiles, arrosé de vin de priorat rouge comme le sang de nos passions. La nuit, nous faisions l'amour avec la ferveur des damnés, ses lèvres explorant les courbes de mes seins, mes doigts traçant des cartes sur sa peau olive, nos gémissements se mêlant au chant des grillons. Je t'aime, Anaïs, souffla-t-elle un matin, alors que le soleil se levait sur la mer, peignant l'horizon en or. Comme on aime les tempêtes, avec crainte et ivresse. Mais le retour à la réalité fut brutal. Rosa s'aggrava, Alice passait des nuits blanches au chevet de sa mère, dans un appartement exigu du Raval où l'odeur de jasmin fané se mêlait à celle de la maladie. Je l'accompagnai une fois, portant des oranges fraîches de Valence comme offrande. Rosa, une femme frêle aux cheveux blancs noués en chignon, nous observa de son lit, ses yeux noirs perçants comme des dagues. « Tu es la Parisienne, hein » croassa-t-elle en catalan, qu'Alice traduisit en rougissant. « Prends soin de ma fille. Elle a un cœur trop tendre pour ce monde cruel. » Ces mots, prononcés avec l'accent chantant du flamenco, me touchèrent au vif. Pourtant, Sophia surgit comme une furie, ses tatouages d'oiseaux semblants s'animer sous sa robe moulante. « Qu'est-ce que tu fais ici, toi ?» Alice n'a pas besoin d'une étrangère pour compliquer les choses. La dispute éclata dans la cuisine exiguë, assiettes claquant comme des coups de tonnerre. Sophia accusa Alice de négliger Rosa pour ses lubies amoureuses, jetant au visage de sa sœur des photos jaunies de Maria trouvées dans une boîte oubliée. « Regarde ce que ça t'a apporté, des larmes et rien d'autre. » Alice, livide, hurla en retour. « C'est toi qui refuses de voir, Sophia. Qui me pousse vers Ravière comme une poupée. » Je tentai d'intervenir, mais Sophia me toisa. « Pars, Anaïs. Avant que tu ne la détruises comme l'autre. » La porte claqua derrière moi, et je rentrai chez moi, le cœur en lambeaux, ignorant que c'était le prélude à la trahison. 2 jours plus tard, le coup de grâce. Un appel anonyme. Sophia, devinai-je m'invitant à un café du port. Là, Ravière m'attendait, un homme trapu aux yeux froids, un verre de sangria à la main. Alice est confuse, mademoiselle Laurent. Elle a besoin de stabilité, pas de roman lesbien. Il glissa une enveloppe sur la table, des billets pour Paris, et une lettre d'Alice ou du moins, ce qu'il prétendait être la sienne. Je ne peux plus, Anaïs. C'est trop. Retourne en France, pour ton bien. Les mots dansaient devant mes yeux, faux comme un billet de loterie perdant. Était-ce sa main? Le doute me rongeait. Fou de rage, je fonçai chez elle ce soir-là, frappant à la porte jusqu'à ce que mes phalanges saignent. Elle ouvrit, les yeux rougis. « C'est Sophia » avoua-t-elle immédiatement, la voix brisée. Elle a forgé la lettre, volé mon papier à lettres. Ravière l'a aidée, pour me sauver. Il pense que tu es une passade, une erreur. La trahison familiale, viscérale, nous frappa de plein fouet. Alice s'effondra en sanglots, et je la serrai, nos corps se lovant dans l'étroitesse du couloir. Ils ne nous briseront pas, jurai-je. Mais au fond de moi, la graine du doute germait, et si elle cédait, un jour? Le climax survint par une nuit douce suffocante, où l'air de Barcelone collait à la peau comme une seconde couche de regret. Rosa était partie paisiblement à l'aube, emportant avec elle les derniers pas de flamenco d'une vie dansée jusqu'à l'os. L'enterrement, dans une petite église du Raval aux vitraux craquelés, fut un théâtre de masques, Sophia en noir strict, les yeux secs derrière ses lunettes de soleil, Ravière à ses côtés comme un garde du corps muet. Alice, pâle comme un linceul, serrait ma main sous le voile de deuil, nos doigts entrelacés un rempart contre la solitude. Les chants en catalan montaient, funèbres et mélodieux, et je sentis son pouce accélérer quand le prêtre prononça les mots « Dans la mort, comme dans l'amour, nous trouvons la vérité ». Après la cérémonie, la confrontation éclata dans l'appartement familial, imprégné de l'odeur de bougies et de jasmin séché. Sophia, ivre de vin et de chagrin, lança l'accusation « C'est ta faute, Alice. Tu as négligé maman pour cette Française. Regarde ce que ton amour nous a fait. » Elle brandit une photo nous deux, enlacés sur la plage de Tossa, prise à notre insu par un voisin curieux. Scandale. La famille, ruinée par tes caprices.
Javier renchérit, sa voix tonnante, accepte l'aide, Alice. L'appartement, l'argent. Oublie-la, et vis normalement. Alice trembla, mais au lieu de plier, elle se redressa, les yeux flamboyants. Normal? Vous parlez de normal comme d'une prison? Maman dansait libre, elle aimait papa sans chaîne. Et moi, j'aime Anaïs. D'un amour qui guérit, pas qui enchaîne. Les mots fusèrent comme des flammes, reproches anciens, secrets déterrés. Sofia avoua sa propre jalousie, son mariage bancal avec Javier, une façade pour plaire à Rosa. Je t'envie, petite sœur. Ta force, tes amours vrais. La révélation brisa la glace, nous pleurâmes ensemble, 3 femmes unies dans le deuil et la vérité. Javier s'éclipsa, vaincu, et pour la première fois, Sofia nous serra dans ses bras. Pardonne-moi. Maman aurait voulu ça, de la danse, pas des chaînes. Pourtant, la nuit ne pardonna pas si facilement. Alice et moi rentrâmes chez moi, le silence pesant comme un suaire. Et maintenant, murmura-t-elle, se déshabillant avec une lenteur délibérée, sa peau luisant sous la lune filtrant par la fenêtre. Nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée, corps arqué contre le vide, lèvres murmurant des vœux contre le destin. Mais au matin, elle se leva, le regard hanté. Je dois partir, Anaïs. Pas loin, mais... réfléchir. Sofia m'a demandé de l'aider à trier les affaires de maman. Et moi, je crains encore. Crains de te perdre comme j'ai perdu Maria. Ces mots étaient une lame, la peur, cette vieille sorcière, revenait hanter notre idylle. Je la laissai partir, le cœur en berne, errant seule dans les rues de Barcelone. Les jours devinrent une agonie, appel sans réponse, messages lus mais ignorés. Était-ce la fin? La trahison ultime, non pas des autres, mais d'elle-même? Une semaine plus tard, sous un déluge torrentiel sur la Costa Brava, cette plage où nous avions scellé notre amour, je la trouvai. Assise sur les galets, trempée, les genoux ramenés contre la poitrine. Je suis revenue, dit-elle simplement, ses boucles plaquées par la pluie. J'ai brûlé la lettre forgée, claqué la porte à Sofia et Javier. Maman m'a visitée en rêve, elle dansait, libre, et elle m'a dit, aime, ma fille. L'amour n'est pas une peur, c'est un flamenco. Nous nous étreignîmes sous l'orage, les vagues rugissant notre hymne. Pas de happy end hollywoodien, non, notre amour porterait toujours les cicatrices des tempêtes passées. Mais dans cette étreinte, ruisselante et salée, nous trouvâmes l'humanité, celle qui pardonne, qui danse sur les ruines, qui aime sans chaîne. Anaïs et Alice, 2 âmes franc-tireuses, forgées par la trahison mais sauvées par la tendresse. Barcelone, avec ses passions enflammées, nous vit renaître non pas invincibles, mais vulnérables, et ainsi, éternels. Des mois plus tard, nous marchâmes main dans la main sur la Rambla, sous les guirlandes de lumière de Noël. Sofia nous rejoignit pour un café, un sourire timide aux lèvres, et même Javier hocha la tête en passant. La vie, cette gitane imprévisible, continuait sa danse. Et nous la suivions, cœur battant à l'unisson, dans le rythme lancinant d'un amour qui, enfin, n'avait plus peur.